chut chut chut, baby shark chut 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 chut, baby shark. Baby Baby shark chut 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 chut, baby shark. Bebe Kirel, happy 4 months. May langaw! May langaw! Happy 4 months! Sakit ah! Baby shark tut tut turu turu, baby shark tut tut turu turu, baby shark. Pwede yung natawa din. Ipidali nga din, ipidali. Iwan! Tatay, Mama, patawan niya dali. Dito po. Yan. Yan. May langaw. Puro langaw. Mama na, wag niyo inikdangan si Kiwin. Hindi man tao yan. Ano, hindi tao? Hindi man tao yan. Cake naman yan. Sa kape. Yummy. May ano kamay. Matitikman yan. Tikman ko ang lasang kape, Mama. Dakmain mo, dakmain! Ay, kung tumasakit, oo. Ang bango daw, ang bango. Kakainin kita! Yun, Kakainin kita. nadagi ng daliri, oh. Yummy. Grabe ang apoy. Yummy. Ew.